Шықәсык ҵуеит Кындыӷ ақыҭаҿы зхаҭабзиара ҳараку Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо уҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ аргылара иаҿуижьҭеи. Иара адгьыл ҵакы 400 гектарк инарзынаԥшуа иҟоуп. Аргыларақәа ракәзар, рыхәҭак хыркәшоуп. Ари ижәбо арԥхарҭаҿы сынтәа ирааӡараны иҟоуп апомидор, раԥхьатәи аҽаҩра иазыԥшуп ианармзазы. Зҭак ԥхықәра ҳәа ақәҵо Кындыӷ Агро адиректор Алик Коӷониа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу арԥхарҭа Урыстәылагьы шамахамзар иуԥылом. Ҳара ҳхықәкы зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ аарыхра ауп, иҳәеит иара. Февраль азы инаркны иаҟаҳҵаз маҷым ҳәа сыҟоуп. Сҵаахьеит, егьирахьгьы асилос макьана аӡәгьы иҟаимҵаац. Ишҳалшоз ала иҟаҳҵеит. Амала абарҭ иаҳзаазышьҭқәаз, атаможниа, ҳусқәа хәыҷык ҩымз раҟара ҳагдырхеит абри аргылара. Абри аҩыза аконструкциа даже Краснодар иахьаҟам ауп, абри уажәраанӡа ишәсырбоз туманообразователь, как его, высокого давления ҳәа, ну, Краснодар 50 гектар ахьрымоу иҟаӡам, ара иҟоуп. Раԥхьа 90 нызқь инареиҳаны апомидор еиҭаҳатәқәа Голландиантәи Аԥсныҟа иаагахоит. Анаҩстәи ашықәсқәа рзы уи аҭыԥан ирааӡалоит. Араҟа иҟалоит 60 усурҭатә ҭыԥ. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба изеиҭаҳәан апомидор ааӡара шымҩаԥысуа, иарбан техникоу зықәыргылара иаҿу атәы. Аминистр иҳәеит ари апроект Очамчыра араион азы амҽхак шыҭбаау, ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла ишеиқәнаршәо. Очамчыра араион азыҳәан даара ицхыраарахоит ари апроект, значит, ашәахтәқәа ҟалоит, аусура ҭыԥқәа ҟалоит. Ари апроект уажә зегь раҵкыс идуу апроектуп, аха нас ас ҳзаҿу ҳалагар, ари иаҳа-иаҳа арҭбаап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Очамчыра араион апотенциал даара иӷәӷәоуп, значит, ақыҭанхамҩа аганахьала. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, аԥхьаҟа егьырҭ Аԥсны араионқәа рҿы ас еиԥш апроектқәа рхацыркразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аицәажәарақәа шцо атәы. Ҳраионқәа шьҭыхлатәуп аиԥш зеиԥшу анаплакқәа, раион цыԥхьаӡа ианыҟала, уи краҵанакуеит, иҳәеит иара. Ижәдыруеит, нас, Гагратәи араион Пицунда ари еиԥш, ари аҵкыс идуугьы апроект ыҟоуп, уигьы аусура иалагахьеит. Ҳгәыӷуеит убри апрограмма аԥара изегьы Урыстәылантәи иацырҵоит ҳәа, нас абри еиԥш иҟоу анаплакқәа егьырҭ араионқәа рҿгьы иааҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ауҭраҭых ааӡарҭатә наплак аҿы аргыларатә усурақәа хыркәшахоит ҳазну амза нҵәаанӡа. Цәыббрамзазы уи аартра ҳазгәаҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.